Ciao Giacomo. Mi chiamo Vittorio. Pirchì, bellu? Pirchì t'ha fattu, t'ha pensatu accussì, ha fattu muriri le cose, l'ha fattu spottari? Non ci ho preso. Stava scannannu. Quantu gli spari. Merda. Pirchì si stannu ammazzannu i campani? Già l'hai fatto pure. C'è nuddu ccà, mpari, mo la manera, pirchì t'affissasti? Scuscenti su. Okay. Okay. Okay, well, thank you. Ciao, Gabriele. Bye bye. Ciao, mpari. Minchia, la trappola che c'era misa qua. Ma minchia. Qualcuno ci ha passato, questo è poco ma sicuro. Mandarmi a curari, comunque sto menzu Greenfield non va, è una merda. Ho dato a fuoco. Mosin, Nagant e Mosin. Mienzu Mosin. Ah, e che fari a mia, no, mienzu ca mischinu carusu. Comu na leggendaria, va, spannemu sti 330 soldi. Ah, ma che c'è sulu pentola, già fussi na gran cosa. No, cazzu m'ha datu. Tutte cose che non mi servono a un cazzo di niente. Cazzo di niente, cacca via. Niente, quindi torniamo al vecchio setup, va. Minchia, stasera UFC c'è, vero? Cazzo incontri ci sono, eh? Enzi. Insomma, co-main event e main event. Ci semu. Poco da 8000, una volta che non posso fare a meno della fedele pistola silenziata. Pirchì u cavaddu nun mori? Non muore il cavallo, boh. Perché è già morto, non muore il cavallo. Il cavallo se è già morto, l'ha ucciso lui, ma ha ammazzato qua un altro. Cani in quella direzione. Però u maiali non ci stanno fannu nenti. Su dda, ma u maiali non ci stanno fannu nenti. Su vicini. Ha caputu sta finestra. Questa era chiusa prima. Fuck. sangu si cavò. purtatu. Oh! Io sono arrivato, mi sa che vado a vedere l'UFC. E da qua non si esce. Si nebbia, non si vede nenti. Pensavo ci erano sparati davanti.